изнутрица. Джигерица, джигери. А јетра се јетре. Једњак једе мале кнедле, а црјева се вјетре. Ти ме, драга, остави, без трага и гласа. Sad mi nema spasa bez tvog vitkog stasa. Srdašce se koprca, pluća pluće tercu, skače čir po želucu i po 12 tercu. Samo nek je veselo i sve nek se trese, tak i tak bu sutra vrag sebi sve da snese.